100 чыл мының алнында хакас чонның ікінҷі съездінде школалар азарға чарадығ алылған. Иди пастағы сентябрьда 1917 чылда Хакасияда 12 школа азыл парған. Оларның пірсі Кызлас аалда. Ол туста кізі туразында тӧрт пала ӱгренген. Пӱӱн тізең, ӧнетін пӱдірілген ӱс хадыл кірпис турада 620 ӱгренҷі піліс алча. Школа, аны тӧстеен кізі, хакас чонның саблығ оолғы Роман Кызласовтың адын улуғ поғдархаснаң ал чӧрче. Аның хызы Клара Романовна пайрамнығ чыылығда улуғ аалҷы полған. Ол пабазынаңар кӧп чапсых танығлар иткен. Кызласовтар роды ох амғы туста пу школаны кӧдір парча. 2009 чылда хакас тілі ӱгретчізі Мария Кызласова аны Россия маринда тиксі хазна сабландырыбысхан. 1917 чылдаң пеер мындағы чонның палазын ӱгредер кирекке кӧп кізі чуртазын пир салған. Ол тоғыс тохтадылбин апарылча. Аймах чыллардағы ӱгренҷілер ыраххы тустарны улуғ чӱрексіністең сағысха киргеннер. Пістің класста 20 азырғы олған полған. Ам піс мында іккелеңнезібіс Толмашова Нина Антоновнанаң хада. Чепти ам сағын килгенде, хайди піс ӱгренгебіс. Піс чахсы ӱгренгебіс, кӱстенгебіс ӱгренерге, спорттаң айғасчабыс матап. Ол туста смартфоннар, магнитофоннар, телевизор чох полҷаң. 100 чыл аразына кӧп ниме алыс парған, че школа пӧгіні олох ла халған. Парта кистіне одырған полған на палаа алғым піліс пиріп, аны улуғ чолға тимнеп саларға. Кызластағы школадаң сыххан оол-хыстар чуртаста постың орнын тапчалар. Кічіг чир-суына, республика паза хазна туза ағылчалар. Кызластың школадаң сыххан найлы кӧп хыйға мындағ учёныйлар. Пӱӱн тоғынчалар и Москвада парлар, и Новосибирскте, Ағбанда, пістің аймахта, Асхыстағында. Мында, значит, ӱгренчелер, тоғынчалар. Асхыс аймааның ӱлгӱлері, республикадағы улуғлар чӧбінің кізілері паза Ӧӧркі Чӧптің депутаттары школаның кичеегі паза пӱӱнгі ӱгренҷілерін, ӱгретчілер ӧмезін паза ветераннарны Тоғылах пайрамнаң алғыстааннар, сыйыхтар читіргеннер.